What's up, Speak Mi Mind family? What's up, what's up, what's up? Good afternoon, good afternoon, good evening, good night. Whichever part of the world you are, and you're a supporter of my channel, or you're just a browser on YouTube, blessing, blessing, blessing. People, look straight ahead a unu, yuh know. Who can identify that bush ahead a yuh? This one here, I think this one name Dandelion. Dandelion or Dog Blood, this one here. Name Dandelion. I don't remember. Either Dandelion or Dog Blood. But look at this one. Who can identify this? Let us see if I can zoom up, mek unu get a better look at it. And see if unu can identify it. Alright, look at it now. Alright, mi a gi unu 3 minutes to go inna the comment section and tell me what it is. Some people, that is Sinkle Bible. Unu know Sinkle Bible bitter, don't it? Unu always hear mi a seh some a dem people yah out yah, dem worse than Sinkle Bible, Cerasee, Susumba. And mi discover a thing weh dem call neem. When mi a grow, Sinkle Bible was one of the first thing mi know weh bitter before mi even, no really, Sinkle Bible and Cerasee. Then growing up more, yuh know about Susumba, weh dem call gully bean. 'Cause it's a thing weh grow all inna the gully, yuh wonder how it ketch inna gully. Sometimes it go open and it just grow wild. The same Susumba weh the Haitian dem seh they are afraid of Jamaicans. Because what they use Susumba to do, we as Jamaican eat it and dem nuh eat it. Dem use it fi do other things. Yuh know that thing deh like weh unu friend Marcia love? And when dem see Jamaican eat that, they are afraid of us. If yuh buck a Haitian anywhere inna the world and tell dem seh yuh a Jamaican, dem gi yuh a lot of respect in certain ways because of that. But yuh see the thing weh name neem, it bitter than Cerasee, Sinkle Bible and Susumba. And if yuh mix the four a that something deh together, some a dem people yah inna social media, both inna the comment and who have platform, is worse. Dem bitter bad. When mi seh dem bitter, dem bitter bad. Anyway, mi people, unu know the do. Before mi get inna the video, unu do the do. Like, share, subscribe, tell a friend to tell a friend, and please to hit the thumbs up when unu hit the video. And please to watch the ads. I come to do this video prepare, people. Because one of the video, I'm gonna talk about something before I get into the video. About a certain individual. Well, mi nuh really look pon dem inna phone, yuh know. But mi see mi sister come across a video with dem. And, yuh know, I feel gladly want to play this video. But mi nuh really want mix, yuh know. Major Mackerel seh, "We nuh mix and we nuh mingle. We nuh get entangled with no form a dutty bungle." Dutty bungle, seh dem a dutty bungle. Dutty bungle, seh dem a dutty bungle. Speak Mi Mind mix, but we nuh mingle. One Nation mix, but we nuh mingle. Dutty bungle, some a dem a dutty bungle. Dutty bungle, some a dem a dutty. Yes, man. So mi see mi sister come across the video. A video with mi sister a do it. Unu know Ping Ping, one Stacey Campbell. And mi decide seh mi a go do that video yah. So unu just do the do, like, share, subscribe, tell a friend to tell a friend, and hit the thumbs up when unu hit the video. And please to watch the ads. Continue to support my backup channel, Life is a Mission TV. And in the comment section, you have Life with Gabby and Chevy. Please, please, please. I see she stuck pon 833. 833. Come on, man. Nuff a unu nuh subscribe over there yet. Just like how nuff a unu over here nuh subscribe to Life is a Mission TV yet. And on my personal channel that also. Go ahead, man, and give a subscription, man. It nah cost unu a dollar, yuh know. And Tamika Douglas is also there. Give dem a subscription, man. Tamika Douglas TV. Dem pin inna the comment section. From yuh see the blue writing inna the comment section, yuh just click pon the pin, and yuh just click pon the pin comment, which is my comment, and just subscribe. Before mi get inna the video with Stacey Campbell, people, I start this video seh people bitter inna phone because there's a video circulating over social media. And, yuh know, it's just the one video. Dat just, I wouldn't seh viral, but just going viral in dis space, because what some people call viral is not viral, yuh know. Viral is when a video get over a million views. And at di same time, a video can get a million views. So I don't even consider dat as viral neither. A video can get a million views, but at di same time, it based pon di platform dat post dat video. Can be a big platform like a Nicki Minaj or Beyonce. Yuh know those big stars, yes. When a video go viral for mi, it must also have di views, yes. But videos dat go viral is video weh yuh see everywhere. All over yuh go and yuh see it. Not like when T-Girl come out yah, weh dem seh video go viral and she post, she on di beach down di riverside, getting her rub down. And nobody nuh see dat pon no other social media platform. Dis Soleiny video is on actually every social media platform from day before yesterday. So let's say semi-viral. But, yuh know, it's di comments in most of these comment section and di message dat these dirty, unscrupulous platform holders who is hater of Donna Marie Gowe is making and their followers. You people, what more? What more? What unu want Donna fi do? What more? What unu really want Donna fi do? She tek up Soleiny outta di rat-infested place. She look after her and build her a nice, nice place. Through di Planka support, she get a nice, nice place. Joseph go breed woman and bring in woman pon her. Now him turn man, him fi a look after her. Yet still him nah pay her no mind. But Donna weh a nuh her mother or her family fi get up and pay her mind. Donna gi her big house. Donna mek she comfortable. Donna gi her food. Donna furnish house. Based pon di Plankatarian donation. And yet still, Donna still go in her pocket behind doors off camera and give her money and look after her. She coulda go down a Rushmore and go tek things pon Donna bill, or she coulda mek a bill and Donna pay fi it, whether she get donation or she don't get donation. A long time she come offa di program. So what more? What unu want Donna fi do? What more? Unu tell mi what more unu want Donna fi do? Everything happen to Soleiny, unu call Donna name. If Soleiny head tek her, unu call Donna name. If Soleiny a eat, unu call Donna name. If Soleiny a walk and beg, unu call Donna name. Everything unu just call Donna name. What more? What unu want Donna fi do? What more? Yuh understand mi a seh, people? What more these people want Donna to do where Soleiny is concerned? Yuh understand? She tek her out in a very deplorable condition, a rat-infested place. We all, all who a follow long time and who nah follow can go dig up, is only dat unu a go tek a long time fi find dat video. Yuh understand? I woulda like Tessan or somebody weh have a platform repost dat video fi mek all di new people dem who come over dis side a di world of YouTube or social media can see where Soleiny is coming from when Donna meet her. Yuh understand? Rat-infested place. One likkle sitten clutch up so. Not even mi bathroom nuh small so. Not even mi bathroom nuh small so. Rat a nyam clothes, rat a nyam finger, rat a nyam toe, rat a nyam food, rat a nyam shoes, rat a nyam everything dem can find. Yuh understand weh mi a seh to yuh? And she tek her out and be di help of Planka Nation give her a nice house, furnish, have her pon program a give her food, she a get money, and when house a bill, money a give fi put down fi rainy day like dis. Joseph feel like seh, bwoy, yes, him win di heart of di people. Seh, oh, he's this nice guy, he's this likkle simpleton. He's going to be a very bright prospect. Yes. Yuh understand? She trick Joseph and mek Joseph draw di money gi her. Joseph trick her and draw di money, do weh him a do. And in di meantime, tek di same money and go look woman and breed woman. Now, Soleiny in her ooze, in and out. Dis minute, next minute, dis minute, next minute. And every time something come up, it's Donna, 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 Donna. Weh day Soleiny deh a hospital, must do some surgery pon toe, sitten must cut her and sitten, sitten. Di first place people reach a Donna, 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 Donna. Siddung inna di hospital, she beg phone call, Donna, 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 Donna. All Donna seh she nah do, she still call Jerry at dat, yuh know. She call a man fi go buy panty, yuh know, a Rasta man, yuh know. Fi show yuh, yuh know. How much more unu want she fi do fi Siloni? How much more can she do for Siloni? Remember, Siloni is not a relative. Siloni is not even a close friend to her, because she never know Siloni from nowhere until people brought Siloni condition to her attention. And every time Siloni go out there, unu have another style. Mi hear di likkle dutty, nasty, cracker teeth one. Yuh understand? Weh everything she want Donna fi come explain this, explain that, and she nah explain what cost her two brothers life. What cost her to run away from Jamaica? Dat when she realize seh she get di visa, she turn. She seh it, yuh know, nuh mi, yuh know. If a even one day unu did gi mi, mi glad. Because she want to run away to seek asylum. Come out here and explain that to the public. Why yuh want Donna to come out here and explain her personal business and explain this and explain things that don't concern you, things that you have not contributed to? That is how important unu have her? So if unu have her so important, why unu a try bring her down? Since she is the second in command to Father God, she is the savior of Jamaican people. Yuh understand? Why unu a try bring her down? Because a so unu mek it look, yuh know, but at the same time unu a try bring her down. So unu nuh like fi see nothing good then. Or unu nuh like fi see nothing good weh unu nuh involve inna, or unu nah benefit from, or unu name nah call inna. Mi nuh know. Mi know. 'Cause mi confused a di whole a unu, yuh know. Mi confused. Honestly, I am so confused. Just before Donna lef yah, Siloni inna hospital, yuh know. Hospital. And all di calls is coming through Donna. Coming through dat to Donna. Donna, Donna, Siloni deh a hospital. Donna, Siloni, yes, Donna, mi deh a hospital, yuh know. Yes, man, sickness juk mi, and mi never did a tek it fi nothing, yuh know. And mi just seh mi foot start black up and a swell up and a this, and mi end up a hospital, yuh know. And dem must seh a cut off di toe, yuh know. Yes, man. Cecilian, why a mi yuh call first? Why a mi yuh haffi call? Donna, do mi nah nobody else call, Donna, do all a unu, why she nuh call unu? All a di ones dem that try to put her up against Donna after Donna do all this good fi her and build house gi her. Why she never call dem? All di one dem weh a put her pon phone and a seh Donna this, seh Donna that. Seh Donna this, seh Donna that. Tell di people dem seh Donna ray ray. Where is those people? There wasn't no help to her. And this is how some a unu stay inna phone, unu a bring down. Because all a these people used to hold phone pon her and tell her seh, tell di people dem seh Donna seh, wait, wait, wait. Tell dem seh Donna do yuh this. Tell dem seh Donna do yuh that. Tell dem seh Donna tek yuh money and nuh gi yuh. Yeah. Where is all a dem now? They were just a bring down. Dem a who help bring down Siloni to this which part she deh. A dem unu fi go search her. A dem unu fi go look for. A dem unu fi ask her. Nasty Tina and cracker teeth and di whole a unu out yah weh a gwaan like seh a Siloni did push out Donna or a Donna push out Siloni. Or she a some generation, generation, generation. Come on, man, unu fi stop mek it look like seh di woman owe Siloni obligation. Siloni owe Donna gratitude and di Planka Nation. Dem nuh owe she nothing at all. Unu have a saying, unu talk bout, oh, see it deh. Her live nuh festive again. See it deh. She nah hold no crowd again. She haffi have Siloni pon it fi hold crowd. See it deh, only when Siloni come. That's why she can't do without Siloni. Nuh care seh she done wid Siloni. Yuh know, see, every time she ready and she realize seh her live and she this and she that. Unu can't stop di likkle check weh she a get, whether it big or small. It reasonable, mi can tell yuh that. It is reasonable. How long now Siloni don't go pon a live? And don't Donna live still a gwaan? Donna still a rake up her 1,000 odd views or 2,000 odd views, and if a festive live, 'cause yuh done know seh some people like when it more festive, some like di mix up, some like, everybody have dem likkle different liking fi jump pon di live. When a just normal talk a gwaan and ray, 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 yuh have di normal people dem and di real supporter dem weh a go hitch on pon di live and listen no matter what, 'cause they are supporting. And that's what you call supporters. She still a carry her numbers. And when yuh look and a live stream done, and yuh look, who nuh ketch di live stream, when yuh look, yuh see di views, 40 odd views, 80 odd views. When mi seh 40 odd thousand views, 80 odd thousand views, 90 odd thousand views, what more than dat she want? So unu a go mek it look like Siloni hold up her live? A she a hold up Siloni? She deh a foreign deh now, what happen? If she never deh a foreign now, Siloni find her yard long time. Unu come offa di woman name, man. Everything Siloni deh a do a road, unu gwaan like Donna responsible for it. Till unu gone deep and even dat. Why? Why everybody see Donna L to her program? If dem nuh mad, dem deceased. Dem, come on. Donna know, meet Siloni as a sick person. Mi remember, yuh know, when she meet Siloni, Siloni is a sick person. And remember where deceased is concerned, no man nuh come yah fi turn stone. And most a these people who deceased, weh unu a talk bout and a gwaan like seh bwoy, because we all know weh unu a try get at, yuh know. Dat same argument, dat same argument weh unu all a talk, yes. So unu mek it look like it's sacrifice. That's how unu mek it look. Some a unu seh it plain, some a unu beat round di bush 'cause unu feel like we a idiot, like we nuh have understanding, but true we done, so unu feel like unu can seh anything and we nuh know weh unu a seh. Most a these people have dem ailments and dem time come. So weh unu a talk bout? Claudia, when Claudia did bring her likkle girl weh she have deh now mother come, remember a sick she sick a go through her ordeal. Mi deh pon di live di day when, 'cause dem deh time deh, I think mi just few months old inna Planka shop, when di car drive up and she inna di car and Donna a pray and then Paula come and Donna call Paula and seh, "Come prayer warrior, mek we pray fi da girl here, ray, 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 ray." And dem gather up and pray fi her. She deceased, a Donna mek she deceased? Eh? Di baby father go a road and vehicle lick him off a bike because of carelessness on the road. I don't know if it is because of him or the motorist. But based on what dem did seh, I wasn't there. The motorist was the person who wrong based on the whole thing and the intersection and whatsoever. All the rest of people dem. So unu come out here and mek it look like the woman have anything to do with people. But because unu want to prove a point, seh the woman likkle organization then, as what unu seh, is a, yuh understand? Organization. So nobody will survive through it, no matter what. Siloni deh a road now, a nuh di first Siloni a behave inna this condition like she mad and gwaan wid herself. A nuh di first. A unu mek it look like seh Donna have something fi do wid it, or Donna shoulda mek sure seh this nuh happen. Oh, Donna fi mek something nuh happen. Donna nuh work inna di mental health department. Donna can't even prescribe one pack a Panadol fi seh, "Bwoy, this good fi da pain, dat good fi da pain." So how she fi mek it nuh happen when she meet Siloni as a sick person? And if Siloni nuh waan tek her medication, what mi can do, what Donna can do, what even Joseph can do? One a di time dem seh Siloni put di medication inna her mouth and put it on her tongue. Mi tek it. Dem time deh it on her tongue. A mussi long after Joseph seh him find out seh a dat Siloni a do. Sick nuh care, doctor worse nah care, 'cause if yuh nuh go call doctor, doctor cyaan know seh yuh sick. And if doctor prescribe medication fi yuh, nuh feel like him a deh behind yuh pee pee pluck pluck a tell yuh seh tek this today, tek one tomorrow, tek three, four, five a day. Him gi it and gi yuh di instruction and yuh fi tek it and yuh sick and yuh waan get better. Yuh understand weh mi a seh? Unu dangerous, man, unu fi stop dem something yah, man. Unu a gi di woman more than weh she deserve fi wear. Di woman have no control over these people. And people like unu mek people nuh waan help nobody else, yuh know. People like unu nah mek people fraid fi go out deh and help nobody. Because when people siddung and look pon di backlash weh this woman yah get fi doing so much good in assisting people who is unfortunate, and di amount of backlash till it reach personal. Not backlash just about what she doing, But backlash and personal life weh unu nuh know nothing bout. Family or mother or pickney. Unu mek people fraid fi come out yah come help nobody, man. Trust mi. Anyway, people, we a get another video wid mi sister Stacy, yuh know. 'Cause, yuh see, mi nuh know if some a dem people yah nuh have no mirror. Yeah, man, mi nuh know. Mek mi look, mek mi look, people. Some a unu, if unu nuh have no mirror, see one a dash weh yah. Unu look inna it. Yeah, man. A one dis a dash weh. Unu look inna it. Mi look inna it miself too. Mi know mi ugly. Mi partially ugly. Yeah. Mi nuh good looking. But one thing mi can seh, mi kinda look young fi mi age. Yes, people. Mi look young fi mi age, but mi nuh good looking. Yuh understand? But yuh see some a unu inna phone weh hard fi look pon and come out yah a body shame people, unu fi stop it, man. A nuff a unu inna phone out yah, yuh know. Just like how mi always seh, when yuh look pon some brown girl, 'cause man love run down browning, yuh know, browning, browning. And when yuh look pon some a dem brown girl yah, dem colour hide dem ugliness. Because through dem colour so bright, it strike yuh eye, so it like it blindfold yuh, yuh nuh see dem ugliness. And yuh see a sweet black girl side a dem. But through yuh love eye colour, eye colour catch yuh. When di black girl, if yuh look pon her, she sweet. All ants a try draw her di way she sweet. Some a dem people yah inna phone, man, mi a tell yuh, dem come in and dem body shame, dem criticize yuh looks, dem criticize how yuh dress, dem criticize weh yuh wear, dem criticize everything. And they are nowhere better off than you in no shape nor form, no class, nothing weh dem talk bout. They are at di bottom of di barrel, and di barrel nuh have no bottom. So yuh know seh dem gone way below di bottom a di barrel, 'cause di barrel nuh have no bottom. Dem gone way below di barrel because it nuh have no bottom. And come out here a criticize people and tell dem how dem look and how dem shape and how dem dis. All dem yah now. Days pon top a days, mi see dem a gwaan wid demself. But as mi seh, speak mi mind mix. But mi nuh mingle. Mi nuh get entangle wid no form a dutty bungle. Yes, man. Whole heap a dem, as unu hear mi seh mi out yah. Whole heap a dem mi hear people come out yah. Oh, so yuh want mi, yuh nuh hear dat? Yuh nuh hear dis? Sometime mi did even hear dem. If a other people platform mi hear dem pon. Mi did even hear dem. 'Cause it's not like mi, if mi nuh stroll and see dem, all dem mi see dem title. And dem title catch mi eye, mi did even stop and look pon dem. Yuh know di reason why? Mi nuh have no intention of even dissecting dem video. And dis a video yah weh mi a go play. I not going seh not even a word inna it because mi seh mi mix, but mi nuh mingle. Mi just a mek mi sister Stacy do weh she a do. I nah seh a word inna it. Dis is to show yuh how sometime mi a stroll and mi see dem, all dem title catching. Some a dem, dem thumbnail draw yuh attention. Because yuh know title and thumbnail a something weh draw yuh attention, yuh know. Yuh understand? And when mi see it, sometime mi stroll past it. Because mi nuh waan stop fi hear, because mi know mi nah go have nothing fi do wid it. No matter weh dem a seh, mi nah go have nothing fi do wid it. 'Cause mi just nuh waan mix wid some a dem. 'Cause some a dem nuh worth it. Mi done a deal wid some weh nuh worth it already. Mi nuh waan tek up no more. Mi tired fi tek up loose garbage. Mi waan some uptown garbage now, some bag up garbage. Yuh know, when yuh go uptown, yuh nuh see di garbage throw out pon sidewalk and dem sitting deh, yuh know, and dog a mingle it, yuh know. When yuh go uptown, actually every gate have a likkle skit weh dem mek. A likkle mesh thing mek out a steel, like a, we call it, yuh have di bigger one weh di National Solid Waste Agency woulda give yuh, we call it skit. It's a rubbish skit, yes. And dem bag up dem rubbish, and when di rubbish full inside, dem come and dem rest it inna it. So when di truck come, di truck nuh haffi use shovel, broom, nah nothing. Dem just hold di bag, tek it up. Dem nuh haffi lift up no rubbish pon, dem just hold di bag, lift it up. Yes, a dem type a rubbish dem mi waan tek up now. Mi have too much a di type a old dutty, throw down a gate and roadside rubbish a deal wid now. Mi nuh waan no more rubbish fi deal wid. So when mi see dem, mi pass dem. There is so many a dem. And it hot, yuh know. Some a dem, nothing weh dem a seh nah no meaning. Nothing weh dem a seh nah no meaning. Yuh understand? If dem even come a dissect a video, dem nuh know nothing weh dem a seh. Dem just a talk because dem have a platform and dem can mek a money from di platform. Dem nah educate yuh. Dem nah teach yuh nothing fi can seh, bwoy, alright, yeah man, di tree did grow wild di last time, but true di man cut it and bud it right deh so, it stop grow wild. This is di reason why it nah grow wild. Dem cyaan tell yuh nothing. Dem just come out here, blood a boil, and dem just, because dem waan side wid Ishi and di old lady, or dem just nuh like di person fi dem progression. People a progress too much and dem stagnant, cyaan move. Yuh understand? Cause some a dem would even come inna phone if mi, di condition a how physically mi look, mi surrounding, weh mi haffi do, mi would even come inna phone, come trouble people, or talk bout people. Yuh understand? I would even do that. There is so many a di things weh unu can do. Why unu nuh like see people progress? Why unu don't try fi be a leader? Some a unu a some big old woman up inna age, unu nuh like see people progress. And inna unu youth days, none a these people weh a progress, weh unu nuh like see progress, never know unu. So it's not like dem used to tek unu candy a school. It's not like dem used to tek unu lunch money a school. It's not like dem used to beat unu up and shub unu down a school. So unu grow now and have di memories deh, so unu nuh like dem. That is not the case. So why unu nuh like progress? Why unu nuh waan see di people dem progress? Unu and dem never used to go school together. Yuh never used to hold dem and cross dem cross road. Dem never used to cross yuh cross road. Fi seh, bwoy, oh, unu have a likkle thing a come from unu a youth. Unu fi stop it, man. Unu a big people, man. Find more value thing fi do wid unu self, man, and unu life and unu platform. Stop invest so much time in carrying down people weh a progress, and di more unu try fi carry dem down, it's like a di more unu energize dem fi go forward. Unu nuh realize dat? Di more unu try fi carry down these people, a di more unu energize dem fi go forward, a di more energy dem get, a di more drive dem get. Unu nuh see dat? And unu continue fi do it? Unu fi stop be a follower and be a leader. People, listen, Stacey Pim Pim Campbell. Is only one Stacey Pim Pim Campbell. One nation stands alone. People, mi deh yah wid unu, yuh know. Mi nuh gone away. But mi a put on mi, mi a fix up miself here, yuh know, cause mi a go inna a infested area weh anything liable fi ketch mi, and mi nuh waan ketch nothing. Mi sister, she batten down, so mi a try batten down too, alright? So unu listen up. Anna Marie Frazier, that's on YouTube, for a long time she been itching. I'm a firm believer that everybody gotta go one day. But if you feel like you're gonna make me grieve or feel some type of way, I'm not. So when she started speaking in Patois and say that, "Oh, a nuh mi kill her mama, a nuh mi kill her papa." I'm 44 years old. I know what this is. She working like a op, and that's what she gonna get, is the op treatment. Anne Marie, you've been out here for like 4 years or some change. Social media ain't did you a goddamn thing. It was a year that you done took off your clothes and all of these things, right? Loving on a man. You would have made your tongue a toilet paper for Ashanti, and you know it. And you sitting out here and you doing all that, then trying to bother me and trying to tell me what to do and what not to do. I'm in jail. Why did you provoke me? But I'll take it. On a What? Nothing inna yuh yard, nothing inna yuh house. You coming like one parking lot. What? Everywhere you walk inna people yard. The same thing, the same exact thing weh yuh do to everybody. And weh yuh do back inna the days. That's why mi can. Oh, you meet me, I'ma run you off from my page. Troublemaker. Tongue is like what? Toilet what? Jesus. So yuh see mi never know seh yuh bad so. And you a try bleach out your skin. Come on. Your face look like chess piece. Go get some food and put it inna your house, girl. Go get some food and put it inna your house. You don't have no food. That's what you said. Get off GT Buzz jack. He He don't even want your ass on his jack. The man nah ramp no game. Him inna Jamaica. Why GT Buzz woulda waan play wid yuh? Him wouldn't holla at yuh. Yuh face too long. Yuh deh out here every day and a lie and a forget your background and exactly what you did and how you was the worst of trying to put on social media for a man that did not want you. Man reject you. Seriously? The last time you tell me something, That's and every Jamaican speak the same language. The last time you tell me something, and the next thing mi turn round and answer yuh, a jail mi gone over deh pon Facebook. And this time go round is the same thing. And yuh mek mi go a level. I think you need to tone down and stay out the people business. There's a lot more people that's like me out here. I wish I know the virus is coming, the people dem have to batten down inna the white suit and sitting weh did take over Africa. What name again? Unu remember inna comment. That's why mi batten down, 'cause mi nuh want. You understand? Save my pocket. And I just roll a certain way. That's it. I don't tear down people organization. No time. Just for something that has a switch that can just go right down. So I never cared about it. I know what friends do. I'm not a fresh meat to your behavior. I mean, you ain't got a room for shoes and clothes, no, just one room for all that. Look at you in this damn hat, baby. Anything that you put on your face, you just need to duck. You just need to tuck and hide. Because anything that you put on your face, baby, it makes it get longer and I'm gonna get a mirror over there, Stacy. Stacy, just wait. I'm gonna get the mirror over there, Stacy. Huh? Look at you. You look sad. You look rub out. Wait till you come back up, girl. Wait till you come back up. Now not seeing the mirror? Look at your chin. Okay, just a minute. Your chin and your face is very long, ma'am. It make your neck look shorter. You sure you don't need to stop and stop bullying people? What? Okay, so stop being a hypocrite spirit then. What I just put up and what I showed, because I ain't want nobody to see it, because I don't do that. Look at what you just did, liar. 10 hours ago. Isn't that bullying? So why me asking y'all question out here, I'm always in jail? Because I question y'all on the things that y'all do and trying to make things sound good. You're a liar. You're a liar. That's why your face look like this. Very ugly. Some of you people need to look in the mirror. You think the Lord like what unu a do? Gotta bring him up in every conversation. We all know what this is. DPG. And everybody have mirror inna dem house, yuh know, Stacy. For what? Some of dem, when dem buy the dresser, it come like our countertop. For what dem build. 'Cause without the mirror, it cheaper. Fi mek we do to ourselves. You hear? When dem buy the wardrobe without the mirror, it cheaper. Because glass is very expensive. So not every one of dem have mirror inna dem house. I mean, fi just see your face. Not looking cute. You're too out order. And you don't have a logical reason, you're just out order. They should give y'all a list of the do not. Like the things dem weh unu a do. Look how you look outside. And this is America, eh? Anytime, anytime you can make one big empty barrel look. Bwoy, Stacy nearly choke mi. Weh yuh seh a while ago? This is where America and our all eek up da one deh gi mi. People all eek up da one deh gi mi. You wasn't born in the United States, you know. Would you mind? Before you say the things then, because it comes down to the two People all eek up da one deh gi mi a while ago. Watch it. A nuh fake mi a fake it, a eek up. You will never be able to talk to me, and you already know that. Jesus, please, Stacy, yuh a gi mi, yuh a mash mi up yah now inna di morning yah. Silly game, but I'm not playing no game with you. Yuh a mash mi up inna di morning yah. Whatever your big mouth say, you deserve everything you get. From the last time when mi seh something to you, and you come up with the same nonsense. But mi a nuh di type, and you must always remember this. Mi might not care and address you a certain way. Because every man grieve the right way, and it can turn out the wrong way too, and don't give a shit on it. And all you bark off of me, I know mi see your mouth wide open when you talk, and a come off of me. Oh, I know mi KILL dem. You'd a try mek mi work up, but mi didn't do that. I stand my ground. I'm not in Jamaica. I don't know Jamaica. I know over here. So I gave it to you. You should know the rules and the law. And I told you what I had to tell you. Self-defense of the tongue. People, if unu a ask how mi look so a protection here, safety first. I don't see why people don't look at you and look at If yuh work at di zoo and yuh a go against di lions, yuh have to be careful. If yuh a go against di snakes, yuh have to be careful. Crocodiles, yuh have to be careful. When yuh a go against di birds like di pigeons and di doves and stuff, yuh know, yuh can go normal. Yeah. Put yourself there. Tell me. How mi a real people? Who is that robot? Unless unu go mek unu self in a row. Every sign of the devil will try to attack me. But yuh see, I tell dem, I'm grateful. And she must see, she have envious spirit because of the family mi come out of. And I cannot help it. And mi know seh dem gyal a talk. I know their game. It never change. No matter what they do, he will expose them. A him mi live off of. And mi nuh mek no gyal, because I'm not the only sibling. I'm not the only child. She a run off her mouth. And now look, she just come a foreign to me. Dem gyal ya wid dem background ya nuh know nothing. I'm just a simple person. If mi have a dollar inna mi pocket, Black, white, blue, pink, yellow, what kind of background? And I never too penny nothing neither. At the age that I am and the things that I do know, anything that I can learn as such, there's something bigger to that, and I want it. And I'm simply being me, and she a run off fi her mouth, and a run off her mouth the way how she a do it. Mi nuh inna none of that. As God as my witness, yeah. No, sir. People, I don't have nothing more to say, but more than telling unu please to like. Di cover done, 'cause di video nuh done yet, yuh know. All mi a ask unu to do, mek I hold this before breeze blow it down. Just please like, share, subscribe to the channel. Tell a friend to tell a friend and hit the thumbs up on the video. Please to watch the ads. Please. Remember, as you hit the channel, you hit the thumbs up. Don't forget. Don't laugh your shirt off and dash away your coffee and burn yourself up and forgot to hit di thumbs up. As yuh hit di video, yuh hit di thumbs up. And remember, Life with Gabby and Chevy in the comment section. Give her a subscription. Tamika Douglas, down deh also, give her a subscription. And remember, Life is a Mission TV, that's my backup channel. Go ahead and give it a subscription. Bless up unu self. Thanks for watching. It's the middle of the week already. The week come like it actually done. Bwoy, di air just a blow weh so. It come like Beryl come and a finish di second half a di year, just a blow it weh so to rot it. 'Cause watch it. I must seh last week, a few days ago, August start. And it actually reach di middle. 'Cause when dis yah week yah done, I haffi seh a di middle a di week, a di year, a di month. So, unu just do unu do. But as mi a seh, some a unu people out deh, unu fi ease off a di woman back wid unu foolishness, man. It nuh mek no sense. And unu a expose unu self more and more. And at di same time, yuh know, unu a cast judgment pon unu own self. Because all a dis non-judgment weh unu a call down pon di woman unnecessarily, yuh know, it a come back fi ride and haunt unu, yuh know. Might nuh today, might nuh tomorrow. As well as it can be today, it can be tomorrow. And when it come to haunting unu, unu a go siddung and unu a wonder, so unu yah now, Lord God, a weh mi do, Father God? Father God, a weh mi do mek yuh a pressure mi so, Father God? Father God, a weh yuh did waan mi do inna life weh mi nuh do, Father God? Talk to mi now, Father God. And unu start read Bible day in, day out. Unu start read Psalms in, Psalms out. Because wah? Trial and tribulation tek unu more than weh deh pon unu already. And unu nuh know weh it a come from. But a di deeds dem weh unu do. Yuh understand? A it a cause it. Bless up unu self, people.